Haleluya, bơni hơơč Ơi Adai, brơi ta hmâo tơlơi tui bưp glaĭ amăng video anai kâo lu tơlơi klah čŭn kơ ƀing ta, tơm dih kâo klah čŭn kơ tơlơi pơtô, kah klah čŭn tơlơi khăp Ơi Adai, klah čŭn kơ dŏ tơlơi jih čar pơtao Ơi Adai. Tơdah ƀing ih djă djăp tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ih djă djăp tơlơi hơdră, tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Kâo đaŏ ƀing ih či mưn yơh tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi hiam klă. Phŭn ñu tơlơi rơnŭk rơnua yơh yom amăng tơlơi hơdip ta, tơlơi hơ̆k mơak amăng Yang Krist. Tui anŭn ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Yua mơ̆ng ană ñu, yua mơ̆ng tơlơi khăp Ơi Adai. Hmâo brơi Yang Yêsu Krist jing nua song mă ƀing ta, tui yap ƀing ta jing ană bă Ơi Adai, tui yap ƀing ta jing mơnuih hiam klă ƀơi anăp Ơi Adai. Năng ai ñu tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, tơlơi anŭn ta ƀu pơyom ôh. Tơdah ta thâo hluh glăm yom pơphan biă mă, ta dưi yap ană Ơi Adai. Tui anŭn yơh klah mông anai kâo kiăng klah čŭn kơ ƀing ta, hiư̆m lĕ ta dŏ hơdip amăng tơlơi soh mơ̆n hă, ƀôdah ta dŏ hơdip amăng tơlơi Ơi Adai pap brơi. Ta ruah mă Ơi Adai, ƀôdah ta ruah tui sar đeh. Yua hră Ơi Adai ñu laĭ, tơlơi sar đeh ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ boh hiăp Ơi Adai, tơlơi bơngăt ƀing ta anŭn jing tơlơi tŭ yua ƀing ta. Yêsu ñu laĭ bơngăt tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Tơlơi sar đeh ƀu tŭ yua ƀing ta. Gơ̆ lĕ, tơlơi sar đeh, tơdah ta hơdip tui sar đeh ta či djai. Ta hơdip tui Yang Bơngăt Hiam ta či hmâo tơlơi pơmĭn đôč, sar đeh đôč, ta ba tơlơi djai. Samơ̆ ta khŏm plih tơlơi pơmĭn ta anŭn, ta jing ană bă Ơi Adai. Yua mơ̆ng ta dưi yap ană bă Ơi Adai, yua mơ̆ng tơlơi ta đaŏ. Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai pơtơkeng ta jing mơnuih phrâo. Anŭn jing ñu tơlơi phŭn yom ƀing ta. Anŭn jing tơlơi nanao hlŏng lar. Tơlơi tơkeng rai mơ̆ng Ơi Adai anŭn nanao hlŏng lar. Tui anŭn lu wơ̆t ayŏng adơi ta pơyom kơ sar đeh. Lu wơ̆t ayŏng adơi ta pơyom kơ bruă ngă. Tơlơi ngă ƀơi lŏn tơnah. Djơ̆ mơ̆n kâo laĭ bruă ngă ta pơyom, yom mơ̆n. Biă lah ta kiăng gir ngă hiam. Tức là gir amăng tơlơi sar đeh ta đôč, ta hmâo gir, ta ƀu djơ̆ hơdră tui Yang Bơngăt Hiam ôh. Tui anŭn kâo kiăng pŏk ƀing ta amăng hră 2 Kôrintô, črăn 10, 2 Kôrintô, črăn 5, mơ̆ng črăn 14. Boh hiăp Ơi Adai čih tui anai: Tơlơi Krist khăp pơtrŭt kơtang kơ ƀing gơmơi, anai Pôl čih pioh kơ sang Ơi Adai Kôrintô. Yua kơ ƀing gơmơi thâo klă sĭt sa čô djai. Sa čô djai laih yua kơ abih bang mơnuih. Hlơi pô djai lĕ? Anai jing laĭ kơ Yang Yêsu Krist djai laih abih bang ƀing ta. Yua kơ anŭn yơh abih bang mơnuih ta leng kơ djai laih. Hiư̆m pă boh hiăp Ơi Adai laĭ sa čô Yang Krist djai, abih bang ƀing ta djai, kiăng laĭ tơdah ta mă tŭ Yêsu Krist jing Pô Pơklaih ta, mơ̆ng anŭn Ơi Adai tơkeng ta mơnuih phrâo, kơnh ta đŏk jăn kơ gun. Mơ̆ng ta jing mơnuih phrâo, mơnuih sô ta djai laih jing kiăng laĭ bơngăt ta sô, hrup tơlơi hră, amăng hră anŭn Rôm črăn 6. Hmâo ta mă tŭ Yêsu Krist, ta hơdơr laih tơlơi soh ta. Tơm tơlơi soh ta djai hrŏm hơbĭt Yang Yêsu Krist. Tơm tơlơi soh ta Yang Yêsu Krist ñu pŏng pơ kơyâo bơrkal. Laih anŭn Yêsu djai, tơlơi soh ta ăt djai hrŏm hơbĭt tơm ñu mơ̆n kiăng laĭ. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi sĭt anai. Anŭn yơh tơlơi ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta či gir ngă hiam amăng sar đeh ta. Ta či gir ngă hiam amăng tơlơi ngă tui bruă anŭn amăng sar đeh ta gir nao jơnum gir anai adih. Tơlơi anŭn jing ñu ta hơngah lui hĭ tơlơi bơngăt ƀing ta. Jing ñu ta ƀu đaŏ ôh ta jing ană Ơi Adai. Ta ƀu đaŏ ôh Ơi Adai yap ta tơpă. Yua mơ̆ng tơlơi ta Yang Bơngăt Hiam tơkeng rai mơ̆ng Ơi Adai. Anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ anŏ hơget tơkeng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam thâo ngă soh ôh. Bơngăt ta anŭn Ơi Adai ñu năng ta. Ƀu djơ̆ sar đeh ta ôh. Anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta nao pơ anăp Ơi Adai, ta nao hăng tơlơi drơi jăn ta anai, drơi jăn ta anai. Ñu ngă soh nanao đôč ñu. Tơlơi pơmĭn ta anai, ñu ngă soh nanao đôč ñu. Samơ̆ anŭn Ơi Adai kiăng pơplih tơlơi pơmĭn ta yua boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai jing tơlơi sĭt. Anŭn Pôl ñu laĭ mơ̆ng anai kâo pơtrŭt pơ ƀing gih. Mơi thâo klă sĭt, hmâo sa čô Yang Krist djai laih, abih bang ƀing ta djai. Hơget ñu laĭ anŭn. Kiăng laĭ, ơi, tơlơi soh ƀing ta djai laih, mơnuih sô ƀing ta djai laih, mơnuih phrâo ta anai, Ơi Adai hrih pơjing ta. Mơ̆ng Ơi Adai, anŏ hơget mơ̆ng Ơi Adai. Anŭn ta đŏk jơlan 15 dơ̆ng. Ñu djai pơala kơ abih bang mơnuih hlơi, Yang Krist hmâo djai laih abih bang mơnuih. Kiăng kơ abih bang ƀing dŏ hơdip, ƀu či hơdip kơ ñu pô dơ̆ng ôh, samơ̆ hơdip kơ pô hmâo djai laih, laih anŭn hmâo hơdip glaĭ kơ ƀing gơñu, ƀing ta. Yang Yêsu Krist djai laih ƀing ta. Song mă abih tơlơi soh ƀing ta pơ kơyâo bơrkal. Djai laih, pŏng laih pơ kơyâo bơrkal, tơm tơlơi soh ană mơnuih ta. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ih hăng kâo đôč, abih tơlơi soh ană mơnuih ta mơ̆ng lŏn tơnah anai. Yang Krist ñu hmâo pŏng laih pơ kơyâo bơrkal. Tui anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ, ră anai ta anăm hơdip kơ ôh kơ ta pô dơ̆ng, anăm pơyom ôh kơ sar đeh ta anai. Yom kơ pô hmâo song laih ta kiăng laĭ ñu. Ñu pơdjai laih pơ kơyâo bơrkal, ñu pơdjai laih abih tơlơi soh ta. Tơlơi soh ta, tơlơi tơm tơlơi răm rih răm tơlơi sat ƀai ta, Yang Yêsu Krist ñu pŏng pơ kơyâo bơrkal, laih anŭn Yang Yêsu djai, tơm tơlơi anŭn ăt djai hrŏm hơbĭt kơ Yang Yêsu Krist mơ̆n. Ta đŏk amăng hră Rôm črăn 6, čih kar kaĭ. Yua kơ anŭn mơ̆ng anai pơ anăp, jơlan 16. Yua kơ anŭn mơ̆ng anai pơ anăp Pôl ñu pơtă anai nè. Boh hiăp Ơi Adai čih kơ ta, ƀing gơmơi ƀu kă hơnơ̆ng mơnuih tui hăng asar đeh ôh. Tơkeng lĕ, Pôl ñu laĭ, tơlơi Mi ñu laĭ, "We don't know man after the flesh." Ta ƀu năng ană mơnuih mơ̆ng asar đeh dơ̆ng tah, ñu laĭ, kâo ƀu năng ƀing gih yua mơ̆ng asar đeh tah, kâo năng ƀing gih mơnuih Ơi Adai brơi pơjing dih. Anŭn kiăng laĭ, laih ta kăn thâo krăn lĕ ană mơnuih mơ̆ng asar đeh. Hlơi lĕ mơ̆ng asar đeh lĕ? Tơdah ta năng tui asar đeh ta anŭn, ta ƀuh tơlơi soh nanao, samơ̆ ta năng tui hăng Ơi Adai năng ƀing ta. Ơi Adai năng ƀing ta hiam rơgoh yua mơ̆ng drah Yêsu Krist hmâo rao rai. Yua ƀing ta jing ană Ơi Adai, Ơi Adai năng ta. Mơ̆ng anŭn tơlơi Ơi Adai yom ƀing ta. Mơ̆ng anŭn tơlơi Ơi Adai kiăng ƀing ta năng nao rai tơdruă ƀing ta. Ta ƀu hmâo kă tui tơlơi ană mơnuih ôh, pơkă tui tơlơi hiam ană mơnuih kiăng laĭ ñu. Pơkă tui tơlơi Ơi Adai hmâo hrih pơjing ta jing ană Ơi Adai. Yua kơ anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ƀing gơmơi ƀu pơkă hơnơ̆ng mơnuih tui hăng asar đeh ôh. Wơ̆t tơdah abih ƀing gơmơi hmâo pơkă hơnơ̆ng laih Krist tui hăng asar đeh. Ñu laĭ mơ̆ng kar kaĭ mơ̆n ñu laĭ, wơ̆t tơdah hlâo adih ƀing gơmơi hmâo pơkă hơnơ̆ng laih Krist tui hăng asar đeh. Kiăng laĭ ñu đưm hlâo adih. Ñu ăt năng tui Yang Yêsu Krist tui hăng asar đeh. Samơ̆ ră anai hmâo dơ̆ng tah ră anŭn. Samơ̆ ră anai gơmơi ƀu pơkă hơnơ̆ng ñu kar hăng mơ̆ng anŭn dơ̆ng ôh, kiăng laĭ ñu mơi ƀu tơlơi không xét đoán tui hăng tơlơi asar đeh dơ̆ng tah. Tơdah tui hăng asar đeh anŭn tơlơi bơ̆n Pêtrôs anŭn thâo Yang Yêsu lu. Bơ̆n Thômas anŭn thâo Yêsu lu, hơdip hrŏm hơbĭt ñu Yêsu. Samơ̆ Pôl dơ̆ng thâo Yang Yêsu Krist lu, yua hơget lĕ? Pôl ñu, ding kơna Pôl ñu thâo mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi Yang Krist kơ ñu. Pơtô brơi Yang Krist kơ ñu. Tui anŭn ta tơdah ta kă tui mơ̆ng asar đeh, ta či lu ayŏng adơi năng kâo, năng kâo sa čô mơnuih soh sat, sa čô mơnuih gih grañ, sa čô anai adih, yua hơget gih năng tui asar đeh kâo. Samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai kâo jing ană Ơi Adai. Ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta jing mơnuih hiam klă. Tui anŭn tơdah ta kơ năng tui asar đeh anai, ta ƀu thâo hluh ôh dêh čar pơtao Ơi Adai. Yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai, Ơi Adai ƀu năng rơ̆ ană mơnuih năng ôh. Ană mơnuih năng gah ñu ta đôč, samơ̆ Ơi Adai ñu năng lăm pran jua ta. Tui anŭn yơh, tơdah ta ƀu plih ôh tơlơi pơmĭn ta, ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi sĭt anai, ta či hơdip tui ƀing mơnuih ta lĕ ñu đi tôn giáo đôč, samơ̆ ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Tui anŭn ta gir ngă hiam kơ asar đeh đôč, bruă asar đeh ta ñu či djai, bruă ta khŏm plih tơlơi pơmĭn ta. Anŭn Yang Yêsu ñu laĭ amăng hră Yôhan črăn 6 jơlan 63, asar đeh ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Asar đeh, tơdah ƀing ta tập trung kơ asar đeh, yua kơ asar đeh ñu pơhơdơ̆ng lĕ Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam pơhơdơ̆ng glaĭ kơ asar đeh, amăng Galati črăn 5. Tui anŭn yơh ta ƀu dưi ngă tui tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai ôh, tơdah ta tập trung tơlơi kiăng kơ tơ pơkă ană mơnuih ta, pơkă tơlơi hiam ta mơ̆ng asar đeh ta, pơkă tơlơi hiam ta mơ̆ng bruă ngă. Ƀing ta či tơlơi răm rơngiă, ƀing ta či rơngot hning, či hơdip ƀing ta, tơlơi hơdip ta ƀu mơ̆n ôh Ơi Adai, yua hơget lĕ? Anŭn ôh tơlơi Ơi Adai tập trung, anŭn ôh tơlơi Ơi Adai kiăng ƀing ta. Ơi Adai kiăng ƀing ta hơdip tui tơlơi bơngăt ta. Bă tơlơi Yang Bơngăt Hiam, ƀing ta ƀu ngă tŭm nŭm ôh bruă kơ asar đeh, amăng hră Galati črăn 5, mơ̆ng jơlan ih đŏk mơ̆ng jơlan 17 truh kơ gŭ ih ƀuh yơh. Tui anŭn Ơi Adai kiăng ƀing ta bă tui mơnuih phrâo ƀơi anai. Amăng hră Yôhan, pap ñe, amăng hră Rôm črăn 6 ñu laĭ, hơdip bĕ tui mơnuih phrâo. Hơget lĕ mơnuih phrâo ta, mơ̆ng ta mơnuih phrâo ta, ta tơkeng mơ̆ng Ơi Adai. Ta tơkeng mơ̆ng Ơi Adai laih. Ta tơkeng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, anŭn mơnuih phŭn ta tơkeng mơ̆ng hăng glô. Anŭn yơh đưm hlâo tơdah ta ka jing ană Ơi Adai, djơ̆ ta hơdip ta gir ngă hiam. Yua mơ̆n, samơ̆ ta thâo hluh tơlơi ta ngă hiam ta anŭn mơ̆ng ta tơkeng mơ̆ng Ơi Adai. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Yôhan črăn, kơnh ta wơ̆t glaĭ amăng hră anŭn 2 Kôrintô anai, Yôhan črăn 3, tơdah ta đŏk mơ̆ng jơlan 3 ƀing ta ƀuh. Yôhan črăn 3, jơlan 3 čih tui anai. Yôhan črăn 3. Yêsu laĭ kơ anai Nikôđem nao tơña Yêsu tơdang mlam. Kâo laĭ sĭt biă mă, tơdah sa čô mơnuih ƀu tơkeng glaĭ dơ̆ng, ñu ƀu dưi ƀuh dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Yang Yêsu ñu laĭ kơ ană mơnuih ta khŏm tơkeng dơ̆ng kơ phrâo. Tơlơi tơkeng dơ̆ng kơ phrâo anai ta dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai. Ƀu djơ̆ bruă ngă ta. Ƀu djơ̆ tơlơi ngă bruă ngă mơ̆ng asar đeh ta. Laih tơlơi ngă tui tơlơi hiam anai, tơlơi hiam adih. Lu ƀing ană mơnuih ta mơ̆ng lŏn tơnah anai kâo dưi laĭ hơdip rơgoh hiam hloh kơ ƀing ta đaŏ kơ Yang Yêsu Krist. Djơ̆ mơ̆n ñu hmâo tơlơi pơklaih tui nao plơi pla hiam, hmâo ôh yua kơ ñu ka tơkeng dơ̆ng kơ phrâo. Tơlơi tơkeng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam anai, tơlơi tơkeng dơ̆ng kơ phrâo anai, ta dưi bưp, ta dưi nao pơ dêh čar pơtao Thái. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ngă ta ôh, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng tơlơi kơnang kơ asar đeh, ngă tui tơlơi pluh mơta tơlơi juăt gir nao jơnum. Bruă anŭn bruă asar đeh ta đôč, tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai. Tơlơi dêh čar pơtao djơ̆ mơ̆n ta ƀu ngă hiam ôh. Tơdah ta thâo hluh ta jing ană bă Ơi Adai, ta či hơdip tui hơdră ană bă Ơi Adai. Tui anŭn lu ayŏng adơi ƀuh kâo laĭ, ô, ih sa čô mơnuih soh, ih sa čô mơnuih sat. Sĭt đưm hlâo adih kâo sa čô mơnuih soh, sa čô mơnuih sat ƀơi anăp Ơi Adai. Samơ̆ mơ̆ng kâo mă tŭ Yêsu Krist anai kâo tơkeng dơ̆ng phrâo. Anai Nikôđem tơña Yêsu, Yêsu laĭ, Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing ih, tơdah sa čô mơnuih ƀu tơkeng dơ̆ng kơ phrâo, ñu ƀu či dưi ƀuh dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Hơget lĕ tơkeng dơ̆ng phrâo lĕ? Yang Nikôđem laĭ, hiư̆m pă kâo sa čô mơnuih tha laih dưi mŭt glaĭ amăng kian amĭ kâo dơ̆ng, dưi mŭt glaĭ amăng kian amĭ tơkeng tơ sa wơ̆t tal dua dơ̆ng anŭn hă? Jơlan 4, Yêsu laĭ, jơlan 5, Yêsu laĭ glaĭ, kâo laĭ kơ ih sĭt biă mă. Tơdah sa čô mơnuih ƀu tơkeng, ƀu kơnang kơ ia laih anŭn Yang Bơngăt Hiam, kiăng kơ tơkeng glaĭ dơ̆ng, ñu ƀu dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Hră Ơi Adai đah boh hiăp anai Khua Yang Yêsu Krist ta hiăp. Đah biă mă ơ met wa ayŏng adơi kâo. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi tơkeng, ta jing tơkeng laih mơ̆ng dêh čar pơtao Ơi Adai, tơkeng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam anŭn brơi tơlơi dưi kơ ta dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Tơdah Yêsu ƀu djai hơdip glaĭ ôh, tơlơi ta dưi tơkeng dơ̆ng kơ phrâo anai ƀu hmâo ôh. Tui anŭn yơh, hlơi mă tŭ Yêsu Krist, Ơi Adai yap ta jing ană Ơi Adai. Amăng hră Yôhan črăn 1 jơlan 12. Ƀu djơ̆ tui sa đeh ôh, ƀu djơ̆ tui tơlơi kiăng mơnuih ôh, kâo wơ̆t glaĭ, kơnh ta wơ̆t ta năng thêm gah anai dơ̆ng Yôhan črăn 1 jơlan 12. Yôhan črăn 1 jơlan 12. Ƀing ta ƀuh ƀiă. Samơ̆ hlơi pô tŭ jum ñu, kiăng laĭ tŭ jum Yêsu, kiăng laĭ pô đaŏ kơ anăn ñu, ñu brơi kơ mơnuih anŭn tơlơi dưi jing ană Ơi Adai. Jing mơnuih tơkeng rai ƀu djơ̆ hăng drah. Kŏn tui hăng sar đeh, kŏn tui sar đeh kiăng lơi. Ƀôdah tui hăng tơlơi mơnuih kiăng lơi. Samơ̆ tơkeng rai mơ̆ng Ơi Adai. Mơ̆ng pă ta tơkeng mơ̆ng Ơi Adai? Mơ̆ng ta mă tŭ Yêsu Krist anai yơh, Ơi Adai ta dưi Yang Bơngăt Hiam ñu tơkeng ta mơnuih phrâo. Ƀing ta ƀuh, anai bơngăt ta anai. Bơngăt ta anai dưi klaih, bơngăt ta anai rai mơ̆ng Ơi Adai. Sar đeh ta anai rai mơ̆ng amĭ ta. Anŭn kâo ta wơ̆t glaĭ dơ̆ng Yôhan črăn 3, črăn 5, črăn 6. Tui anŭn ta khŏm thâo hluh, tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi anai, ta ƀat ta đaŏ kơ Yang Yêsu Krist čăt tơ wơl. Ta ƀu thâo hluh ôh bruă Yang Bơngăt Hiam, bruă sar đeh. Bruă Yang Bơngăt Hiam ñu hơ̆k mơak tơlơi rơnŭk rơnua, tui anŭn lu ayŏng adơi ta gir ngă bruă hiam, ta ƀu anăm yua hơget lĕ. Ta kơnang kơ sar đeh ta. Bruă sar đeh ta ñu ba tơlơi răm rai. Bruă Yang Bơngăt Hiam ñu ba tơlơi hơdip. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh ta jing hmâo tơkeng laih mơ̆ng Ơi Adai, tơkeng laih mơ̆ng glông. Bơngăt ta anŭn jing lŏm kơ Ơi Adai. Sar đeh ta anai dŏ lŏm kơ lŏn tơnah, dŏ lŏm kơ hrơi ƀơi ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, hrơi ƀơi ta dŏ hơdip amăng sar đeh ta anai. Ta či hmâo tơlơi soh nanao. Ta či hơdip amăng tơlơi soh nanao. Ôkê. Kâo wơ̆t glaĭ Yôhan črăn 3, jơlan 6 čih anai. Tơlơi hơget tơkeng rai mơ̆ng sar đeh, ñu jing sar đeh. Hơget lĕ tơkeng sar đeh, kiăng laĭ mơ̆ng ta tơkeng rai mơ̆ng lŏn tơnah anai, tơkeng rai mơ̆ng amĭ ta. Anŭn jing sar đeh. Yang Yêsu laĭ dơ̆ng. Tơlơi hơget tơkeng rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, anŭn jing bơngăt mơyang. Ô, haleluya. Tơlơi hơget tơkeng rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam? Hơget tơkeng ñu? Bơngăt ƀing ta dưi tơkeng rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Bơngăt ƀing ta tơkeng rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tơdah kâo đŏk amăng hră anai dơ̆ng. Ô, haleluya. 1 Yôhan. 1 Yôhan, črăn kơnh ta wơ̆t glaĭ ƀơi anai. 1 Yôhan. 1 Yôhan črăn 3 jơlan 9 čih tui anai. 1 Yôhan črăn 3 jơlan 9 čih tui anai. Ôkê. Hlơi pô tơkeng mơ̆ng Ơi Adai, ñu ƀu ngă soh ôh, yua kơ pơjeh Ơi Adai dŏ amăng ñu. Laih anŭn ñu ƀu dưi ngă soh dơ̆ng ôh, yua kơ hmâo tơkeng laih. Yua kơ Ơi Adai hmâo tơkeng ñu laih. Hơget lĕ hră Ơi Adai laĭ kơ anai? Ơi Adai laĭ kơ bơngăt ta. Ơi Adai laĭ bơngăt ta tơkeng mơ̆ng Ơi Adai. Sar đeh ta anai tơkeng mơ̆ng amĭ ta. Tui anŭn ta tui anŭn soh yơh. Tui anŭn ta anăm tập trung ôh kơ sar đeh ta. Ta anăm tập trung ôh, anăm kơnang ôh sar đeh ta. Anŭn Pôl ñu laĭ kơ ta ƀu thâo ôh ană mơnuih mơ̆ng sar đeh, mơ̆ng bơngăt ta. Tui anŭn tơlơi ding kơna ƀing Yang Yêsu dŏ hơdip ƀing bơ̆n Thôma pơ ñu thâo đaŏ Yêsu, thâo kơnang Yêsu ôh. Yua kơ ñu năng Yêsu anŭn hrup ană mơnuih đôč. Ƀing Pharisi năng Yêsu hrup ană mơnuih, hmâo ôh Yang Yêsu jing ană Ơi Adai. Tui anŭn tơdang Yêsu ñu laĭ kâo rai mơ̆ng hăng glông. Ƀing Pharisi ñu hiam ƀu djơ̆ ôh hă, amĭ ñu, amĭ ñu anai Mari, ama ñu Yôsep dŏ ƀĭt ƀing ta, ƀing adơi ayŏng ta thâo, hiư̆m pă ñu dưi laĭ ñu rai ană mơ̆ng Ơi Adai. Yêsu ñu laĭ kơ ñu Ơi Adai pơkiaŏ trŭn ñu. Yang Yêsu ta ñu thâo krăn ñu mơ̆ng Ơi Adai. Ñu tơkeng rai mơ̆ng Ơi Adai. Ñu tơkeng rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tơdang Mari pi kian lĕ, ling jang laĭ kơ Mari lĕ, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai či gom ƀơi ih. Tui anŭn ih či keng kơ, ih či pi kian hăng Yang Bơngăt Hiam. Kiăng laĭ, Yang Bơngăt Hiam, Ơi Adai yua hlung Mari kiăng tơkeng rai Yêsu. Samơ̆ jeh ƀu djơ̆ mơ̆ng ană mơnuih ôh, jeh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn ta kar kaĭ mơ̆n Ơi Adai tơkeng rai ta mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ta ƀu thâo hluh ôh mơnuih bơngăt ta, tơdah ta ƀu đŏk ôh boh hiăp Ơi Adai. Bơngăt ta anŭn yơh hơdip nanao hlŏng lar. Anŭn Yêsu ñu laĭ hlơi pô đaŏ kơ ñu ƀu djai ôh. Yang Yêsu ñu laĭ kơ bơngăt ƀing ta. Tui anŭn lu ayŏng adơi ta kơnang kơ sar đeh ta đơi. Lu ayŏng adơi ta ƀu ka thâo hluh ôh bơngăt ta. Bơngăt ta anai yơh tơkeng mơ̆ng Ơi Adai. Drơi jăn ta anai tơkeng amĭ ama ta. Tui anŭn hră Ơi Adai ñu, hlơi pô tơkeng mơ̆ng Ơi Adai, hơget lĕ Ơi Adai kiăng laĭ anai? Bơngăt ta, Ơi Adai laĭ bơngăt ta. Ñu ƀu ngă soh ôh. Bơngăt ta thâo ngă soh ôh, yua kơ ñu keng rai mơ̆ng Ơi Adai. Tui anŭn yơh đưm hlâo tơ kâo ƀu thâo hluh ôh, kâo đŏk hră 1 Yôhan črăn 3 jơlan 4 kâo tơña Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai, kâo laĭ hiư̆m pă Ơi Adai, hră Ơi čih ră anai dơ̆ng hlơi pô tơkeng mơ̆ng Ơi Adai. Ñu ƀu ngă soh ôh, yua kơ jeh Ơi Adai dŏ amăng ñu. Laih anŭn ñu ƀu dưi ngă soh dơ̆ng ôh. Hiư̆m pă lĕ ƀu dưi ngă soh, kâo ƀuh kâo ngă soh nanao. Yua kâo năng kơ sa đeh kâo. Sa đeh kâo ngă soh nanao, sa đeh ih ngă soh nanao, sa đeh ƀing ta ngă soh nanao. Samơ̆ bơngăt ta thâo ngă soh ôh. Tui anŭn Ơi Adai kiăng ta tập trung bơngăt ta soh lu hloh. Kiăng plih tơlơi pơmĭn ta hơdip amăng bơngăt lu hloh. Tui anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ, bat bĕ hăng Yang Bơngăt Hiam. Bơngăt ta hăng Yang Bơngăt Hiam jing sa. Sa đeh ta hăng Yang Bơngăt Hiam jing sa. Sa đeh ta hăng Yang Bơngăt Hiam ñu pơdơ̆ng. Sa đeh pơdơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam pơdơ̆ng sa đeh. Pơdơ̆ng nanao yơh. Ta ƀu thâo ngă rơnŏm Ơi Adai. Tui anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ, ta ƀu dưi ngă pơmơak Ơi Adai ôh. Tui anŭn brơi ƀing ta, ơ ayŏng adơi met wa kâo. Brơi ƀing ta, kâo rơkâo Ơi Adai pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing ta thâo hluh tơlơi, tơdah ih thâo hluh tơlơi ih či rơngai. Kâo mơ̆ng Ơi Adai hiăp kâo, anŭn Ơi Adai laĭ nô djă djăp pĕt hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai laih ta. Ƀing Yang Krist rơngai ta, ƀơi kyâo bơrkal, ñu song mă tơlơi soh ta, ñu pŏng tơlơi soh ta ƀơi kyâo bơrkal. Ñu dơr tơlơi soh ta, tơdang Yêsu djai, tơdang Yêsu hơdip glaĭ, hơdip glaĭ mơnuih phrâo. Tui anŭn Ơi Adai ăt laĭ mơ̆n ta amăng hră Rôm črăn 6 črăn 4, hơbat bĕ amăng tơlơi hơdip phrâo. Kiăng laĭ bat bĕ amăng mơnuih phrâo ta anai. Anăm pơyom ôh kơ mơnuih sa đeh ta anai. Yua mơnuih sa đeh ta anai, ñu răm rai tơlơi pơmĭn ta anai. Anŭn tui hră Ơi Adai ñu laĭ amăng hră Rôm črăn 12, brơi ta pơplih tơlơi pơmĭn ta anăm ngă tui tơlơi lŏn tơnah ôh. Pơmĭn ta, ta mơnuih phrâo, brơi thâo krăn ta jing keng mơ̆ng Ơi Adai. Brơi ta thâo krăn ta jing ană Ơi Adai. Brơi ta thâo krăn ta jing ană bă Ơi Adai. Tui anŭn Yang Yêsu tơlơi kâo hăng Ơi Adai jing sa, ƀing Pharisi hil glŏm pơtao ñu, hlơi ŏng dưi laĭ anŭn, ih hlơi ih dưi laĭ ih jing ană Ơi Adai. Ƀing Pharisi hil ñu. Tui anŭn ta jing ană bă Ơi Adai, ơ ayŏng adơi. Djơ̆ mơ̆n, yua kơ tơlơi kơnâo, tơlơi boh hiăp Ơi Adai pơhaih brơi ƀing ta thâo krăn, ta jing ană bă Ơi Adai. Jing ană bă Ơi Adai, ta tŭ mă kŏng ngăn mơ̆ng Ơi Adai. Tui anŭn tơdah ta bat tui hăng Yang Bơngăt Hiam, ta bat tui tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai, ta bat tui, ta bat tui hơdră mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ơi Adai či pơdah brơi ta tơlơi mơyun hiam ñu, ta či mưn tơlơi rơnŭk rơnua, ta či mưn tơlơi hơ̆k mơak Ơi Adai, ta či mưn tơlơi mơyang Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ta. Tui anŭn ta bat tui tơlơi sa đeh ta. Tơlơi sa đeh ta ñu či răm rai. Tơlơi sa đeh ta ñu či rơngot hning. Tơlơi sa đeh ta ñu ƀu či hơ̆k mơak ôh. Tơlơi sa đeh ta ñu či ba kơ tơlơi rơngot hning. Tui anŭn yơh Ơi Adai kiăng ta ƀu hơdip tui ôh tơlơi sa đeh ta, ta hơdip tui Yang Bơngăt Hiam. Tadi đang chia sẻ kâo. Ană kâo, kâo mă khuă lĕ mơ̆ng kâo ñu rai pap ñe. Tui anŭn yơh Ơi Adai kiăng ta năng kơ bơngăt ƀing ta. Hơdip tui hơdră Ơi Adai, hơbat tui bơngăt ƀing ta. Bơngăt ƀing ta hăng Yang Bơngăt Hiam jing sa. Sa đeh ta hăng Yang Bơngăt Hiam ƀu jing sa ôh. Sa đeh ta ñu phara, Yang Bơngăt Hiam ñu phara. Tui anŭn brơi ƀing ta thâo hluh tơlơi anai. Tơdah Yang Bơngăt Hiam ƀu pơhaih ôh kơ ƀing ta tơlơi anai, tơlơi ta đaŏ kơ Ơi Adai, hiư̆m pă kâo prŏng ngă soh, hiư̆m kâo thâo hmâo tơlơi pơklaih. Hră Ơi Adai ñu laĭ ƀing mơnuih ngă soh dưi hmâo tơlơi pơklaih ôh. Hlơi lĕ ƀu dưi ngă soh lĕ, bơngăt ta đôč ƀu dưi ngă soh. Tui anŭn yơh brơi ta thâo krăn, bơngăt ta anŭn yơh jing ñu mơnuih Ơi Adai djă pioh, mơnuih Ơi Adai hơdip hrŏm hơbĭt. Bơngăt ta jing hăng Ơi Adai jing sa. Sa đeh ta hăng Ơi Adai ƀu djơ̆ jing sa ôh, sa đeh ta hăng bơngăt ta ñu dơ̆ng nao rai. Tui anŭn ơ ayŏng adơi met wa. Kâo wơ̆t glaĭ amăng hră 2 Kôrintô, kâo wơ̆t glaĭ amăng hră Yôhan tơ mơ̆n. Yôhan črăn 3, kâo ta wơ̆t glaĭ 2 Kôrintô. Tui anŭn ƀing ih či ƀuh. Tơlơi yua kâo čang rơmang Ơi Adai pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing ta. Yôhan črăn 3 čih tui anai, Yêsu laĭ: Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ih, tơdah sa čô mơnuih ƀu tơkeng glaĭ hăng ia laih anŭn Yang Bơngăt Hiam. Ôkê. Kiăng tơkeng glaĭ dơ̆ng, ñu anŭn ƀu dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ƀing ta ƀuh yơh. Bruă sa đeh ta anai ƀu dưi mŭt ôh. Tơlơi hiam ta ngă kơnang kơ sa đeh ta ƀu dưi mŭt ôh, kơnang kơ ta đaŏ Yêsu Krist. Ôkê, ta dưi keng dơ̆ng phrâo. Mơ̆ng ih mă tŭ Yêsu Krist, mơ̆ng ta pơhaih Yêsu Krist jing Khua Yang ƀing ta. Mơ̆ng anŭn Yang Bơngăt Hiam pơkeng ta kơ phrâo. Ƀu djơ̆ tui hơdră tơlơi ta đŏk laih amăng hră Yôhan črăn 1, jơlan 12 anŭn truh jơlan 13. Yêsu laĭ glaĭ dơ̆ng anai, jơlan 6 anai. Tơlơi hơget tơkeng rai mơ̆ng sa đeh, ñu jing sa đeh. Tơlơi hơget tơkeng rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, ñu anŭn jing mơyang. Jing Yang Bơngăt Hiam. Ô, haleluya. Mơ̆ng ta keng hiam, mơ̆ng ta mă tŭ Yêsu Krist jing Pô Pơklaih ta. Mơ̆ng anŭn ta tơkeng dơ̆ng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn brơi ƀing ta kâo čang rơmang Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing ta. Tui anŭn yơh ta ră anai jing ană bă Ơi Adai yua mơ̆ng tơlơi Yang Bơngăt Hiam tơkeng ta mơnuih phrâo. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ngă ta ôh. Yua mơ̆ng tơlơi ta đaŏ kơ Yêsu Krist. Kâo pŏk lĕ 2 Kôrintô črăn 5. 2 Kôrintô črăn 5, ta đŏk mơ̆ng jơlan 16. Jơlan 16 dơ̆ng ta kâo đŏk. Ôkê. Jơlan 16, čih tui anai. Jơlan 16. Kâo đŏk mơ̆ng jơlan 17 hă. Tui anŭn, hlơi pô dŏ amăng Krist, hlơi dŏ amăng Yang Krist? Bơngăt ta dŏ amăng Yang Krist. Ôkê. Hlơi dŏ amăng Yang Krist, bơngăt ta. Ñu anŭn jing mơnuih hrih kơ phrâo. Hô! Bơngăt ta hrih kơ phrâo, drơi jăn ta ka hrih kơ phrâo ôh. Sĭt nik tơ Yang Yêsu Krist djai. Tơdah ta Yang Yêsu Krist trŭn rai, tơdang ta dŏ hơdip, bơngăt ya drơi jăn ta ăt dưi pơplih mơ̆n drơi jăn phrâo. Samơ̆ ră anai, tui hăng anŭn mơ̆ng ta anai ka ôh. Tui anŭn, hlơi pô dŏ amăng Krist, hlơi dŏ amăng Krist? Ƀing mơnuih tơkeng rai mơ̆ng Ơi Adai. Anŭn ta dŏ amăng Yang Krist, tơdah ih ka keng mơ̆ng Ơi Adai ôh, ih nao jơnum tui mơ̆n, ih ka mă tŭ Yêsu Krist jing Pô Pơklaih ôh, ih ka đaŏ ôh Yêsu Krist jing Pô Pơklaih, ih ka pơhaih ôh amăng bah Yêsu Krist jing Khua Yang ih, ka đaŏ ôh Ơi Adai pơhơdip glaĭ Yêsu Krist mơnuih djai, ih ka hmâo tơlơi pơklaih ôh. Kiăng laĭ ka hmâo keng dơ̆ng kơ phrâo, ka hmâo tơlơi pơklaih ôh, tơlơi ta đah. Đah, ƀing hlơi hmâo dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai, ƀing tơkeng kơ phrâo, ƀing tơkeng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tơdah ta ka keng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam ôh, ta dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai, bruă ngă ta ƀu dưi ba nao ta pơ dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ ta keng dơ̆ng kơ phrâo mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Hiư̆m lĕ ta keng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam lĕ? Tơdah ta pơhaih Yêsu Krist jing Khua Yang ƀing ta, đaŏ sĭt Ơi Adai hmâo hơdip laih Khua Yang Yêsu Krist mơnuih djai, ta hmâo tơlơi pơklaih, kiăng laĭ ta keng dơ̆ng kơ phrâo yơh. Amăng hră Yôhan, amăng hră Rôm črăn 10, jơlan 9 truh jơlan 10. Anai jơlan 17 laĭ đăp anai. Tui anŭn, tơdah hlơi pô dŏ amăng Yang Krist, ñu anŭn jing mơnuih hrih kơ phrâo. Hlơi dŏ amăng Yang Krist, ta ƀu hmâo tơlơi ta lĕ anai phán xét ta. Anŭn lu lĕ, ô, kâo anai tự ti mặc cảm anai dih. Hră Ơi Adai ñu laĭ hlơi dŏ amăng Yang Krist, ta ƀu hmâo mlâo hĕ ôh. Amăng hră Rôm črăn 8 jơlan 1. Tơlơi Mi ñu laĭ, "Therefore there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus." Hlơi dŏ amăng Yang Krist, ta ƀu hmâo tơlơi phán xét ôh. Tơdah ta phán xét, ta ka đaŏ ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Ta dŏ tơlơi anai tăm pah ta pô ta đaŏ ôh, kâo anai phe pho mơnuih soh, mơnuih sat. Ta ka đaŏ ôh Yang Yêsu Krist. Tơdah ta đaŏ Yang Yêsu Krist, ta bơni hơơč Ơi Adai, Ơi Adai yap ta jing ană Ơi Adai, Ơi Adai yap ta jing mơnuih hiam, yua mơ̆ng bơngăt ta tơkeng dơ̆ng kơ phrâo mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Anai, ta đŏk dơ̆ng jơlan 17. Abih bang tơlơi sô gao laih, anai nê abih bang leng kơ jing phrâo soh sel. Hơget lĕ, bơngăt ta jing phrâo, Ơi Adai hmâo hrih sa ta mơnuih phrâo. Abih bang tơlơi anŭn jơlan 18 anai, abih bang tơlơi anŭn rai mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi hơget rai mơ̆ng Ơi Adai? Bơngăt ta, Ơi Adai hrih jing ta, Ơi Adai yap ta mơnuih hiam klă, Ơi Adai yap ta mơnuih dưi tŭ mă kông ngăn, Ơi Adai yap ta dưi mŭt amăng dêh čar pơtao. Yua mơ̆ng tơlơi ta tơkeng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng tơkeng mơ̆ng sa đeh ôh, yua mơ̆ng bruă ta ngă, tơlơi hiam mơ̆ng sa đeh ta ôh. Tơlơi bruă hiam mơ̆ng sa đeh ta ƀu dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ôkê. Anŭn brơi ƀing ta djă kjăp tơlơi anai. Kâo čang rơmang tơdah ih thâo hluh tơlơi anai, ih či rơngai yơh. Ih băt Ơi Adai ƀu huĭ hyưt dơ̆ng tah, ƀu rŭng răng dơ̆ng tah. Yua ih thâo, ih jing ană Ơi Adai, ih thâo, ih hmâo pap, tơlơi pap Ơi Adai. Tơlơi ta dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai. Ta hmâo tơlơi khĭn tai, hmâo lu ayŏng adơi ta kâo ƀuh. Ơi Adai pơdah brơi kâo pơ Việt Nam dih. Lu ayŏng adơi ta gah Việt Nam dih. Wơ̆t dah pơ čar Mi anai mơ̆n, ka thâo hluh ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Anŭn ƀing ta dŏ huĭ hyưt, ƀing ta dŏ rŭng răng, yua hơget lĕ? Yua ta ka thâo krăn ôh, ta tơkeng laih mơ̆ng Ơi Adai. Tơdah ih pơhaih amăng bah ih, ih đaŏ Yêsu Krist jing ană Ơi Adai, ih hmâo tơlơi pơklaih yơh. Hră Yôhan, 1 Yôhan črăn 5 jơlan 1 čih đan. Hlơi pơhaih Yêsu Krist jing Ơi Adai, ñu anŭn tơkeng rai mơ̆ng Ơi Adai. Laih anŭn kâo đŏk tiếp dơ̆ng jơlan 18. Abih bang tơlơi anŭn rai mơ̆ng Ơi Adai. Pô hmâo rơnŏm glaĭ laih ƀing ta hăng ñu amăng Yang Krist. Amăng Yang Krist ta dưi jing hmâo rơnŏm kơtang lĕ. Đưm hlâo dih ta ƀu rơnŏm ôh hăng Ơi Adai. Ta jing ayăt rŏh, samơ̆ ră anai yua mơ̆ng Yang Krist, ih mă tŭ Yang Yêsu Krist, Ơi Adai rơnŏm laih ta hăng ñu pô. Ơi Adai rơnŏm laih ta mơ̆ng Yang Yêsu Krist. Ơi Adai yap ta jing ană ñu. Ô, ñu ƀu eng ôh, ñu khăp kơ ta. Tui anŭn yơh ñu brơi ană Yêsu Krist djai brơi ta. Kiăng hơget lĕ? Kiăng rơnŏm laih ta mơ̆ng Ơi Adai. Laih anŭn hmâo jao laih. Ôkê, kâo đŏk thêm dơ̆ng anai. Jơlan 18, abih bang tơlơi anŭn rai mơ̆ng Ơi Adai, kiăng laĭ tơlơi Ơi Adai hmâo hrih tơkeng dơ̆ng phrâo. Pô hmâo pơrơnŏm glaĭ ƀing ta hăng ñu amăng Krist, amăng Yang Krist. Laih anŭn hmâo jao laih kơ ƀing gơmơi bruă tơlơi pơrơnŏm. Pô laĭ, tơlơi anai Ơi Adai jao kâo. Kiăng pơrơnŏm glaĭ ƀing ta, brơi ƀing ta thâo krăn mơ̆ng ta mă tŭ Ơi Adai, ta hmâo rơnŏm glaĭ laih Ơi Adai. Jơlan 19 laĭ, anŭn jing Ơi Adai hmâo dŏ laih amăng Krist, pơsir glaĭ lŏn tơnah hăng ñu pô. Ơi Adai hmâo dŏ laih amăng Yang Krist, pơsir kiăng laĭ brơi abih bang mơnuih đuaĭ glaĭ Ơi Adai. Ơi Adai pŏk brơi boh amăng jang Ơi Adai. Hlơi pô đaŏ Yêsu Krist, hlơi hmâo dưi ƀu yap ôh tơlơi soh kiăng kơ hmâo ƀing gơñu. Kiăng laĭ Ơi Adai hmâo hrih pơjing ta mơnuih phrâo, Ơi Adai hmâo yap dơ̆ng ta tơlơi soh ta. Tơlơi Ơi Adai hmâo yap yua kơ abih bang tơlơi phrâo soh sel. Mơ̆ng lĕ bơngăt ta Ơi Adai jing hrih pơjing ta jing mơnuih phrâo, jing mơnuih hiam. Tui anŭn yơh, Ơi Adai hmâo yap dơ̆ng ta tơlơi soh ta. Anai boh hiăp Ơi Adai pô čih anai. Hră 2 Kôrintô, črăn 5, črăn 19 čih đah mơ̆n. Anŭn jing Ơi Adai hmâo dŏ amăng Krist pơsir glaĭ lŏn tơnah hăng Ñu pô, ƀu yap ôh tơlơi soh, kiăng kơ pơkơhma̱l ƀing gơñu. Laih anŭn hmâo jao brơi kơ gơmơi pô pơtô tơlơi pơrơnom. Anŭn Pôl ñu laĭ Ơi Adai hmâo brơi kâo tơlơi dưi, kiăng pơră ruai tơlơi phrâo hiam anai. Anai yơh jing tơlơi phrâo hiam ayŏng adơi. Ơi Adai hmâo rơnom laih hăng ta, Ơi Adai ƀu yap dơ̆ng tah tơlơi soh ƀing ta. Samơ̆ lu ayŏng adơi ta dŏ yap đôč tơlơi soh ƀing ta. Yua hơget anŭn, ta aka thâo hluh ôh tơlơi anai. Dŏ yap đôč tơlơi soh. Ơi Adai hmâo yap dơ̆ng tah tơlơi soh ƀing ta. Yua hơget ta jing ană Ơi Adai. Ih jing ană Ơi Adai, hiư̆m ih thâo jing ană mơnuih soh dơ̆ng lĕ? Tŏ hơget kiăng mơ̆ng Ơi Adai ƀu dưi ngă soh, ƀu thâo ngă soh. Ta đŏk glaĭ amăng hră 1 Yôhan črăn 3, črăn 9. Tui anŭn yơh, tơdah ƀu ta thâo hluh ôh tơlơi anai, ƀing ta či tơbuăl. Ta ƀu thâo, kâo anai dưi hmâo tơlơi pơklaih mơ̆n ah. Ƀôdah kâo anai ƀu hmâo tơlơi pơklaih ah, kâo gir nao jơnum gir. Dơ̆m tơlơi sa đeh ta ƀu tŭ yua kơ ta hră Ơi Adai ñu laĭ. Tơlơi bơngăt jing ñu tơlơi tŭ yua mơ̆ng ta. Sa đeh ƀing ta ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh ƀơi anăp Ơi Adai. Tui anŭn Ơi Adai ƀu thâo yua, jơlan 20, ñu čih tui anai anai. Tui anŭn ƀing gơmơi jing pô pơala kơ Yang Krist. Anai Pôl ñu laĭ. Ƀing gơmơi, ƀing pơtô ră ruai tơlơi pơhiăp anai kar kâo dơ̆ng yơh jing pơala kơ Ơi Adai anai anai. Ơi Adai yua ƀing gơmơi pơđur kwưh kơ ƀing gih. Amăng anăn Yang Krist, gơmơi kwưh kơ ƀing gih, brơi ƀing gih rơnom glaĭ bĕ hăng Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai lĕ, tăm lĕ, anăm hngah lĕ Ơi Adai tơngah kiăng lĕ, anăm hngah lĕ Ơi Adai, ơ Ơi Adai, kâo anăm mơnuih soh, mơnuih sat, ta anăm lĕ anŭn dơ̆ng ta, brơi ta pơtŭ ư hrŏm hơbĭt hăng Ơi Adai kiăng lĕ ñu. Gơmơi pơđur ƀing gih, kâo pơđur ƀing ta, brơi ƀing ta mă tŭ bĕ tơlơi pơklaih anai. Ta hơ̆k mơak bĕ tơlơi Ơi Adai yap ta jing ană Ơi Adai. Anŭn yơh hră Ơi Adai lĕ brơi rơnom glaĭ bĕ hăng Ơi Adai. Pơđur ƀing gih, kwưh ƀing gih, brơi ƀing gih rơnom glaĭ bĕ hăng Ơi Adai. Kiăng lĕ ta pơtŭ ư hrŏm hơbĭt bĕ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai hrih pơjing ta jing ană Ơi Adai. Brơi ta tŭ ư hrŏm hơbĭt. Ơ, bơni Ih Ơi Adai, Ih yap kâo jing ană. Bơni Ih Ơi Adai, Ih yap kâo jing mơnuih tơpă. Yua kơ Ih tơkeng kâo mơnuih tơpă, mơnuih hiam, djơ̆ hơnơ̆ng. Bơngăt ta Ơi Adai tơkeng rai. Djơ̆ sa đeh ta, ơ, Ơi Adai hmâo keng rai, ơ, sa đeh ta, amĭ ta keng rai sa đeh ta. Ơi Adai tơkeng rai ta bơngăt ƀing ta, ơ ayŏng adơi met wa. Ôkê. Jơlan 21. Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Samơ̆ Ơi Adai ngă brơi ñu jing hĭ soh yua kơ ƀing ta. Kiăng hơget lĕ? Kiăng kơ amăng ñu ƀing ta dưi hmâo tơlơi tơpă mơ̆ng Ơi Adai. Ơ, haleluya. Yêsu Krist jing mơnuih soh brơi ƀing ta. Kiăng hơget lĕ? Kiăng ƀing ta dưi yap tơpă ƀơi anăp Ơi Adai. Haleluya. Anai jing tơlơi phrâo hiam. Ơ ayŏng adơi met wa, kâo pơđur ƀing ta, brơi ƀing ta rơnom glaĭ bĕ Ơi Adai, brơi ƀing ta tŭ ư bĕ Ơi Adai yap ta ană Ơi Adai. Anăm hngah dơ̆ng ôh. Tơdah ta hngah lĕ jing ta ƀruh mưč Ơi Adai, tơdah ta hngah lĕ, ta jing ană Ơi Adai, ta hngah lĕ, ơ, kâo anai sa čô mơnuih soh, ta ƀruh mưč Ơi Adai. Dơ̆m tơlơi hiam Yang Yêsu Krist, dơ̆m tơlơi ơi mơi Yêsu Krist song mă ƀing ta pơkiaŏ pơkăl jing hĭ đôč đač. Tui anŭn brơi ƀing ta pơyom bĕ hơget tơlơi Yang Yêsu Krist hmâo djai hmâo song mă laih ƀing ta. Tơdah ta ƀu yom ôh, jing ñu ta pơyom ta pô. Tơdah ta ƀu yom ôh hơget tơlơi Ơi Adai ngă kơ ƀing ta, jing ñu ta ƀu yom ôh hơdrah Yêsu, drah Yang Yêsu Krist. Ta ƀu yom ôh Yang Bơngăt Hiam tơkeng laih ƀing ta. Ơi Adai yap ƀing ta mơnuih tơpă, Ơi Adai yap ƀing ta mơnuih hiam klă, Ơi Adai yap ƀing ta, ta jing sa hăng Ơi Adai. Ta dŏ lĕ, ơ, kâo jing sa hăng Ơi Adai, kâo mơnuih soh. Tui anŭn jing ta ƀruh mưč Ơi Adai, ƀruh mưč bruă Yang Bơngăt Hiam, ƀruh mưč Yang Bơngăt Hiam tơkeng ta. Tui anŭn dêh čar pơtao Ơi Adai ta ƀu mưn ôh, ta ƀu hmâo. Chưa chắc ta dưi hmâo tơlơi pơklaih. Tơdah ta pơkeng gơ̆ng phrâo, ih ƀu tin ôh tơlơi tơkeng gơ̆ng phrâo anai. Rơ̆ Nikôđem ñu laĭ hiư̆m kâo tha lĕ dưi mŭt mơ̆n. Tơdah ta ƀu tin ôh Yang Bơngăt Hiam pơkeng ta gơ̆ng phrâo, năng ai chưa chắc ta hmâo tơlơi pơklaih. Tui anŭn ta khŏm đaŏ. Kâo iâu laĭ, kâo čang rơmang iâu laĭ anai. Ơi, ơi Yang Yêsu Krist. Kâo đaŏ Ih djai yua tơlơi soh kâo. Kâo đaŏ Ơi Adai hơdip glaĭ Ih mơnuih djai. Ră anai kâo mă tŭ tơlơi pơklaih anai. Hăng anăn Yêsu Krist kâo iâu laĭ. Tơdah ih iâu laĭ anŭn ih hmâo tơlơi pơklaih laih. Yua kơ hră Ơi Adai tơdah ta pơhaih mơ̆ng ta, Yêsu Krist jing Khua Yang, đaŏ sĭt amăng pran jua ta, Ơi Adai hmâo hơdip glaĭ Yêsu Krist mơnuih djai, ta hmâo tơlơi pơklaih. Mơ̆ng anŭn yơh ih keng gơ̆ng phrâo, ih keng gơ̆ng phrâo kah mơnuih dưi mŭt dêh čar pơtao. Tơdah ta ƀu tơkeng gơ̆ng phrâo, ta ƀu dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai, bơngăt ta keng gơ̆ng phrâo. Ơi Adai pơkeng gơ̆ng phrâo. Ƀu djơ̆ drơi jăn ta ôh. Amen. Kâo čang rơmang ƀing ih mă tŭ tơlơi anai. Kâo čang rơmang ƀing ih hlơi pô ka hmâo tơlơi hơđơ̆ng ôh, huĭ, dŏ huĭ hyưt anai adih, mông anai kâo čang rơmang ih hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Yua hơget lĕ? Tơdah ih pơhaih laih Yêsu Krist jing ană Ơi Adai, ih hmâo đaŏ, ih pơkeng gơ̆ng phrâo laih. Tơdah amăng hră Ơi Adai ñu laĭ đah mơ̆n anai, kâo pŏk mơ̆ng anai, hlâo kơ pơjưh anai, kâo pŏk mơ̆ng anai, 1 Yôhan anai. 1 Yôhan črăn 5 jơlan 1. Anai boh hiăp Ơi Adai pô, ƀu djơ̆ boh hiăp kâo. Đah mơ̆n anai. Hlơi pô đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist jing Yang Krist, pô anŭn tơkeng laih mơ̆ng Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. 1 Yôhan, 1 Yôhan, črăn 5, jơlan 1, 1 Yôhan, Hră Yôhan tal 1, črăn 5, črăn 1 čih anai: Hlơi pô đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ôkê. Hlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu jing Yang Krist. Hlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu jing Yang Krist, pô anŭn tơkeng laih mơ̆ng Ơi Adai. Tơdah ih đaŏ kơ Yêsu jing Yang Krist, ih keng laih mơ̆ng Ơi Adai. Haleluya. Mơ̆ng ih tơkeng mơ̆ng Ơi Adai, ih hmâo tơlơi pơklaih yơh. Tơdah ta ka pơkeng mơ̆ng Ơi Adai, ka hmâo tơlơi pơklaih ôh. Anŭn kâo čang rơmang ih djă djăp boh hiăp Ơi Adai anai. Anăm hmư̆ ôh tơlơi arăng laĭ ih. Anăm hmư̆ ôh tơlơi anăm tui anai dih. Djă djăp boh hiăp Ơi Adai. Ih čih pioh tơm tơlơi klah čun anai. Ih đŏk rĭm hrơi ih pơmĭn hrơi hăng mlam. Yang Bơngăt Hiam či pơhaih yơh. Amen. Yang Bơngăt Hiam či pơblang brơi ih tơlơi pơrơhiam. Yang Bơngăt Hiam.